Hola familia, bienvenido a un nuevo vídeo. Hoy vamos a empezar el motor del Corvette ZR1. En el final del vídeo os voy a enseñar otra cosita, a ver si a alguno os interesa, a ver si os interesa el contenido de ese tipo. Vamos a empezar a limpiarlo, como os comenté. Porque eso, de ahí no puede entrar agua ninguna. Y mucho cuidado para lavarlo. Mira cómo está. Un ZR1 así, en este estado, no. Ya lo limpiamos en el otro vídeo, lo limpiamos por fuera. Hoy nos vamos a dedicar en el motor. ¿En qué vamos lío? A ver cómo está, ¿eh?
Esto de aquí arriba. No entra en estos sitios, no vea. Aquí. Ahí está. Ahí hay que meter el pincel también. Venga, vamos a petarlo. Vamos a proceder a secarlo. Pues aquí lo tenemos limpito. Ha cambiado un poco, ¿no? Ya se puede de A de B. Mirad cómo ha quedado, como nuevo.
Ya tenemos una cosa hecha. Bueno, lo hemos lavado por fuera, que era en el otro vídeo. Este le hemos limpiado el motor. Y ahora ya en el próximo nos vamos a dedicar en el interior. Al tema de los fusibles de centralitas ni nos hemos acercado, le he dado con un trapo porque ahí como entre agua ya no vea. Y ahora lo vamos a odear con el capó abierto que se seque. Que se seque bien y ahora mismo tirar la arrancar, nada. De todas formas habrá que hacerle más cosas. ¿Qué os parece, señores? ¿Buen resultado o no? ¿Se puede ver el King of the Hill? Pues ya lo próximo, al interior y luego ya nos vamos al tema de mecánica, que un King of the Hill no puede estar encerrado. Así que vamos a darle duro. Pues aquí tenemos otro paciente. Os comento, esto es una Citroën Berlingo 1900 diésel, que la uso yo a diario. Se rompió la correa de distribución y salió la biela por el costado. Ahora, ¿qué hemos hecho? He comprado un motor en el desguace, pero este coche tiene un código motor WJZ. Pero el motor que hemos comprado es un WJY. ¿Qué pasa? Que es el mismo bloque de motor, pero la bomba inyectora no es la misma. Y varias cosas, hay que cambiarle los inyectores, hay que cambiárselos también. Y varias cosas, ¿vale? Para que vaya el coche con el sistema original que tenía de bombas de inyección e inyectores. Por falta de tiempo solo llevé a un mecánico, porque me hacía falta rápido, porque el coche este me hace falta rápido, porque yo lo tengo para cargar cosas y cosillas. ¿Qué pasa? Al hombre le cambió la bomba de inyectores, le cambió los inyectores, pero nada, el coche no arranca, y le he dicho, mira, déjamelo, que me lo llevo con la grúa, lo llevo a mi casa. Para yo investigar a ver de dónde viene el problema. Cosa iba del tema de la bomba inyectora, que por lo visto no estaba en su punto y que no estaba a tiempo el motor. Pero su marca la tenía bien, vale. Yo pues me he cogido el soporte de la bomba inyectora del WJZ del motor que se rompió y se la he montado a este, ¿vale? Antes no arrancaba, ahora ya he conseguido que arranque, ya por lo menos arranca, pero están fugando, los inyectores están fugando, tienen la arandela que pierde. Por haber cambiado los inyectores, pues ahora ya no asienta bien y pierde. Y estoy liado ahora mismo con esto para poder echarlo a la carretera otra vez. Así que si a vosotros gusta contenido de esto, escribidmelo en los comentarios y grabo vídeos del proceso de la Citroën Berlingo, por si os interesa. Bueno, señores, hoy vamos a subir el vídeo hoy domingo, porque el sábado he estado con poco tiempo por el tema de la Citroën Berlingo esta, como ya os estaba comentando. Si os ha gustado el vídeo, dejadle un like y suscribiros al canal y ya nos vemos en el próximo vídeo. Adiós.